Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Уллу аскер башчы генерал-полковник Магометаны Кёкгёзню джашы Солтанны 101 джыл толгъаны бла эсгертмесине гокка хансла салдыла. Халкъыбызны белгили уланы Семенланы Исмаилни 130 джыл толгъанына аталып, Къарачай шахарны кърал университетинде конференция болду. Республиканы эллеринде, шахарларында бютеу дуниягъа джайылгъан коронавирус ауруугъа къаршы вакцинация тохтаусуз барады. Черкес шахарда бютеу Шимал Кавказны республикаларында джарсыгъан адамлагъа болушлукъ берген фондланы джыйылыулары болду. Ата джуртубузну белгили уланы бютеу джашауун аскерчиликни джолунда ашырып, тёрт кере уллу урушлагъа къошулуп, къралыбызны джауладан сакълай, кёп кере уллу джигитликле этген Магометланы Кёкгёзню джашы Солтанны туугъан кюнюне эсгертмесине гокка хансла салдыла. Бютеу джашауун къралыбызны чеклерин сакълап, джуртубузгъа чапхан джаула бла къаты сермешиуледе джигитлик этип, юч тюрлю урушлагъа да къошулгъан белгили уланыбыз генерал-полковник Магометланы Кёкгёзню джашы Солтаннга арабызда болса, бу кюнледе 101 джыл толлукъ эди. Алай болса да, бизни халкъыбыз джигитни атын унутмай, бюгюн туугъан кюнюнде эсгертмесине келип, гокка хансла салдыла. Бюгюн 20-чы декабрда, сау болса, 101 джыл толлукъ эди. Бизни белгили, айтылгъан саулай къралыбызгъа, саулай дуниягъа айтылгъан генерал-полковнигибиз Солтан Кёкгёзович Магометов. Ненча джыл тышында джашап, службада служить этип, 40 джылдан артыкъ служить этгенди. Мында тургъанлыкъгъа, тилин да унутмагъанды, адетлерин да унутмагъанды. Телефон бла сёлешсе, бери келсе, джашла бла сёлешсе, къарачайча сейирсиннген эте эди. 10 ордени бар эди. Тыш къралларында эки ордени бар эди. Польшадан да и Монголиядан да аллай саугъагъа орденле берген эдиле. Миллетини атын айтдыргъан, чыгъаргъан саулай къралгъа. Кёп, кёп сабийле, ёсюп келген сабийле, тёлю сабийле анга ушасынла. Устазланы айтханларын этигиз, иги окъугъуз, дисциплинагъызны тутугъуз. Ол сагъатда ёссегиз, уллу болсагъыз да, миллетигизге джарарыкъсыз, дейди. Ата джуртун бек сюйген, миллетине джан аурутхан адамланы бири эди Магометланы Солтан. Аны атын элледе, шахарлада орамлагъа, школлагъа атагъандыла, эсгертмеле салгъандыла. Джигитлени бириди. Ата къазауатдан башлап, Афганистанда да, Сирияда да бек кючлю къазауат этгенди. Эм белгили адамларыбыз бириди. Сора биз бюгюнлюкге аны эсгермесек, андан башха кимни эсгерлик эдик? Аллай адамларыбыз энтда кёп туусунла, кёп болсунла. Аллах Тааля бизни къарачай миллетни аллай джигитледен аз этмесин адамларыбызны ичинде. Генерал Магометланы Солтанны афганчыла да унутмайдыла. Къазауатда болгъан джашла келип, аны эсгертмесине гокка хансла салгъанлай турадыла. Къайдам, бюгюн генерал-полковник Магометовну туугъан кюнюне джыйылып турабыз. Сау-эсен болса, бюгюн 101 джыл боллукъ эди. Энди ол кетгенли да, биз да ёлген кюнюне джюрюрге кюрешебиз, туугъан кюнюне келип, гоккала салыргъа кюрешебиз. Афганецле да, башха ветеранла да, къарт да, джаш да аны танымагъан, СССР-де да бек айтылып тургъан адамыбыз. Эм генерал армии болуп, посол, немеде, Афганистанда ишлеп тургъан. Тюбеген, сёлешген джерледе да кёп генерал бёрклерин тешип поклон берген бир адам болгъанды ол. Не то что Карачаево-Черкесия, весь СССР-ге айтылып тургъан адам болгъан. Школлада да, сабийлеге да айтылады хапар, биз да барып хапар айтабыз, учителя хапар айталла. Кёп аны юсюнден сёлешип турсакъ, кёп хапар айтырыкъбыз. Бек иги, достойный адам болгъанды. Халкъыбызны атына махтау келтирген джигит уланыбызны сыйын кёлтюргенлеге бюсюреу ыспас этедиле адамла. Чотчаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Халкъыбызны культурасын, тил, тин байлыгъын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан, миллетибизни атына сый-махтау келтирген, дуния билген «Минги тау» жырны автору Семенланы Унухну жашы Исмаилни 130 жыллыгъына къуралгъан илму-практика конференция болду. Андан бериуге къарагъыз. Халкъыбызны белгили жырчысы, поэти Семенланы Исмаилни аты къуру бизни республикада болмай, бютеу Шимал Кавказда, Орта Азия бла Россияда да белгили болгъанды. Аны «Минги тау» атлы жырын бютеу жер юсюнде халкъла жырлайдыла десек, жангыллыкъ тюлбюз. Бу кюнледе Къарачай-Черкес кърал университетни кенг залында илму-практика конференция болду. СССР-ни жазыучуларыны члени, халкъ жырчы, Урунууну Къызыл Байрагъыны орденин жюрютген Семенланы Исмаилни 130 жыллыгъына аталгъан жыйылыугъа республиканы ичинде жашагъан миллетлени келечилери келип, Исмаилни шохлукъну, бирикмекликни сакълауда этген ишлерине уллу багъа бердиле. Университетни ректору Ёзденланы Таусолтан Къарачай-Черкесияны басма бла миллет ишлени бардырыуну министерствосуна бюсюреу эте, кесини кёлюне келгенин да айтды. Бюгюн этилген конференцияны магъанасы уллуду деп бек базабыз анга. Миллетибизни маданиятына, миллетибизни тин байлыгъына, дин байлыгъына, тил байлыгъына бир кесек аланы ол проблемаларын баджарыргъа джууукълашалсакъ деп кюрешебиз да, Аллах айтса, аллай ма былайда алимле джыйылгъанла, кёп алим джыйылгъанды, аладан бир себеп болур деп ышанабыз анга. Бу конференцияны башламчылыгъын этген бизни халкъла арасы министерствосу, аны башчысы Къумукъланы Альберт Мусабийни джашы, ол аны инициативасы бла барады. Биз организовать этгенбиз былайда университетде. Мындан ары да, Аллах айтса, ол затлагъа эс бёле барлыкъбыз. Бек къууандыргъан зат, сёз ючюн, тилибиз унутулуп барады дейбиз да, конференцияны аллы бла бир-эки йыл мындан алгъа биз бизни республикада школларыбызны арасында эришиуле этген эдик. Бизни халкъ джырчыбыз Семенланы Исмаилни 130 джылы толгъаны себепли, анга атап эришиуле этген эдик да, аны назмуларын ким ариу окъуса деп. Ма эки-юч тур болуп, анга бюгюн беш сабий, бир джашчыкъ, тёрт къызчыкъ назмуларын окъуп, ала дипломла алдыла. Аланы окъугъанлары да адамны джюреги да кёлтюрюрча, къууаннган да этерча, аллай ариу назмула окъудула да, да быллай сабийле бар эселе, миллетибизни тин байлыгъы биринчи, тил байлыгъы унутулуп къалмаз деп, анга бир кесек кёлюбюзню басаракъ да болдукъ. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, «Къарачай» газетини баш редактору Ёзденланы Альберт Семенланы Исмаилни чыгъармачылыгъындан, жырларындан миллетибизге къоюп кетген хазнасыны юсюнден айтды. Бюгюн былайда бола тургъан уллу ишди. Не ючюннге десенг, биз ана тилибизге уллу хайыр келтирген, ана тилибизни ёсдюрген, джашнатхан Исмаилча адамларыбызгъа багъа-сый бермесек, ол сагъатда ана тилибиз джукълана баргъаннга мен санагъан этерикме. Исмаил къуру къарачай миллетни сыйы, анга хайыр келтирген адам тюлдю. Ол саулай Шимал Кавказда джашагъан халкъланы барысын да джашатды дерге, мен анга не къоркъмайма, не ёрге кётюрмейме, не энгишге тюшюрмейме. Ол хакъды, ол болгъан затды. Не ючюннге десенг, Исмаилни джырын, сёз ючюннге, «Минги тауну» кёп халкъланы адамлары джырлагъан этелле. А биз а анабызны сютю бла синггенди да Исмаилни санат иши, Исмаилни джазгъан затлары. Алайды да, Аллах джандетли этсин. Я Аллах, Исмаилни унутур кюннге бизни Аллах джетдирмесин. Тилибиз, ол, биз сау болсакъ, къарачай-малкъар миллет сау болса, Исмаилни аты ёмюрде да унутуллукъ тюлдю. «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны тамадасыны заместители Боташланы Сюлеймен халкъыбызгъа тил, тин байлыгъын кёлтюрюуде Семенланы Исмаил уллу иш этгенин билдирди. Бу конференцияны магъанасы бир да уллуду. Быллай конференцияла бола тургъанла, алай болгъанлыкъгъа, бюгюн аны магъанасы олду: джырчы Исмаилни джашауунда кесини джазмалары, джырлары, къайдам, къалгъан затлары тилни байлыгъын кёргюзтгенди. Миллетни джерин да, тауун да, сууун да сюймеклигин кёргюзтгенди. Ма бу конференцияда аны аты бла миллетни не тюрлю болуп турады, тили да, аны билгенлери да, аны мындан ары къалай тюрлю сакъларгъа боллугъун да, къалай этерге керекди деп, конференция аны ючюн джыйылгъанды. Бу конференция керек затды. Джырчы Сымайылны джырларында да, назмуларында да, айтыуларында да кёп зат, магъаналы ишле барла да. Къайдам, тилибиз аны юсю бла бу конференцияда бир решение алынып, бир джазма этилип, тилибиз бу халда, бу джумушну этсек, кёп сакъланырмы эди. Аллах болушсун барыбызгъа да. Халкъыбызны фахмулу джырчысы, окъууда, билим алыуда кесини биринчи атламларын араб тилде, ислам динини джолунда окъуп, къара таныгъанды. Аны тышында Малкъарда, Дагъыстанда да окъуп, ана тилинде зикирле джазгъанды. Аланы Уллу Къарачайны эллеринде къартдан башлап джашлагъа дери айтхандыла. Бюгюн да халкъны аузунда, маулутлада окъуладыла. Десенг, тилибизни байлыгъы бу глобализмни себеби бла артха кетип баргъанын сезген этебиз. Ол себепден быллай адамланы хар сёзлерин, хар назмуларын, джазгъан джазыуларын арагъа салып тинтилгени, муну терен бир магъанасын ангылагъан этеме. Нек десенг, Аллах да Къуранда айтханлай, Аллахны сейирликлеринден, дейди, кёкню, джерни джаратылгъаны, эм да тилигизни башхалыгъы да, сизни теригизни башхалыгъы да, бу затны ангыларыкъ джангыз билими бар эсе ким ангыларыкъ, дейди Аллах Тагъала. Ол себепден тил байлыгъы ол Аллахны сейирликлеринден бириди, ол затха сакъ болургъа керек болгъанын Аллах Тагъала белги берген этеди. Быллай адамланы Аллах Тагъала этген хыйырларын унутдурмасын миллетибизге. Къарачай шахарны эмда аны тёгерегинде орналгъан эллени школларында да ана тилни иги окъугъан сохтала назмуланы окъудула. Басма бла республиканы миллет ишлерини министри Кумуков Альберт сохтала бла аланы юретген устазларына махтау грамотала бла бюсюреу къагъытла берди. Конференцияны ана тилибизни сакълауда уллу магъанасы барды. Миллетлени быллай адамлары кёпдюле. Аланы ана тилде джазылгъан китаплары, назмулары, джырлары бла биз бюгюн ёхтемленебиз. Атыбызны, тилибизни сакълайыкъ. Тётчаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Ташкёпюр элни медпунктунда коронавирус ауруу башланнганлы вакцина этиуню иши тохтамагъанлай барады. Бу кюнлюкге 700-ден аслам адамгъа прививка этилгенди. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Республикабызны ичинде коронавирусдан ауругъанланы саны энгишге тюше келип, бу кюнледе ёрге чыкъгъанды. Ол бир джаны бла адамланы джюреклерин къыйнайды. Айтханларына кёре, энтда джангы волнасы келе турады. Аны себепли республикада ковид аурууну къысха болджал бла тыяр ючюн деп вакцинация этдириу миллетни ичинде тохтаусуз барады. Ташкёпюр элни медпунктунда 30 джылдан асламны ишлейди Чомаланы Света, Адиланы Рамазанны къызы. Ол элни ичинде джашагъан адамланы къол аязын да бармакъларын таныгъанча алай таныйды. Сёз ючюн, бир юйдеги да къалгъан болмаз, ол бармагъан, дарман-дары берип укол этмеген. Бюгюн да алай ишлейди. Мени элимде уллу населением 713 бар. Сабийле 130, всего населением 823 адамым бар да. 410 адамгъа прививка этгенбиз. Бек къууанып турадыла, разыдыла. Ауушханла да болдула, Аллах джандет берсин. Ауруп иги болгъанла да болдула. Ол ауруудан орунда джатханла да бардыла. Къарайбыз, джарайбыз деп турабыз, къайдам. Мени врачымны бек уллу къыйыны барды. Ма бу элде, ма бу участокда Аминатны бек уллу къыйыны бар. Кече да, кюн да ауругъанларыны участогуну юсюне сирелип турады. Бу сагъатда бери медпунктха башы ауруп, давлениясы тутуп, Къараланы Земфира келди да, анга эрлай къарап, дарманла да берди. Бизни элибизде Светаны адамлыгъы бек уллуду. Бек сыйы болгъан адамды. Ма былай звонить этгенлейинге, эрлай чапды, джетди. Ма сёз ючюннге, Аллах, тюзюн айтама, джюрегим бла ма былай хакъ. Муну сюймеген бир адам болмаз. Сабий да, уллу да. Ма былай юйюн, семьясын да къоюп алай чабады затынга. Кече-кюн джокъду. Ма звонить этдик, Аллах берди. Алай къууанч бла джашап, ма алай къууанч бла неме этейик, ма бу ауруудан къутулуп. Аллай керти адамды. Ма былай джугъунг айтханлайынга, ма, насколько рад, адамынг да ананг да, ма, ананг, ана кюрешеди да баласына, ма алай термилип, былай деп, анабызды бу бизни, сау элни анасыды, ма бу Света, Аллах берди. Былай таза джюрегим бла тилейме, Аллах бир уллу саулукъ берсин аны санларына. Миллетге джанын къайын аямай, не кече джокъ, не кюн джокъ, алай чабып турады. Чомаланы Светагъа бу сагъатда практика бардырыргъа деп, Къарачай шахардан медколледжни экинчи курсунда окъуй тургъан Тамбийланы Аминат да келгенди. Света анга укол этиуню, дарманланы бериуню юсюнден юретеди. ФАП-ха ауругъан адамла келип, кеслерине капельница салдырадыла, уколла этдиредиле. Биз элде уллу юйдегиси, 47 туудугъу болгъан Алботланы Кичибатыр бла юй бийчеси Пачаханнга тюбеп хапар сордукъ. Аллах джарагъаннга ол да джарай болур, саппа-сау этип, бир джерим аурумагъанлай, Света сау заманда мен Аллах айтса деп, анга ышанып турама. Тёрт къызым барды, ол да бешинчи къызымды мени. Алай сюеме, алай джаратама. Дунияда болмагъан, бир неме халиси болмагъан, терс халиси болмагъан бир ачыкъ бир аламат тиширыуду. Дарман, дары да къайдан табады, къайдан этеди, не затыбызгъа да джарайды. Аллахдан келген аджалын тыялмаз, андан къалгъан аурууну барын сау этеди. Не айтайым, не къояйым, дунияны башында не игилик бар эсе, Светаны юсюндеди. Дунияда адамны джашауунда саулугъундан багъалы заты болмаз. Кесигизни ауруудан сакълагъыз. Чотчаланы Ахмат, Долгов Максим, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Мы всегда ищем настоящее. То, что делает нас собой и позволяет быть такими, как мы есть. То, из чего состоит наша жизнь и что придаёт ей ценность. Наше будущее — это ведь тоже настоящее. Только оно придаёт жизни глубину, цвет и вкус. И поэтому так важно уметь находить и ценить своё настоящее. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч — 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон: 8 938 030 30 50. Инстаграм: «Жасмин Элит Текстиль 09». Внимание! С 21 по 25 декабря распродажа одежды и обуви. Натуральная кожа, гибкая, лёгкая, нескользящая подошва — вот показатель белорусского качества. Обувь для проблемных ног с выступающей косточкой, большой полнотой и высоким подъёмом. Не знала, которую выбрать, а потом остановилась вот на этой. И очень довольна. В городе Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Озгъан кюнледе Черкес шахарны «Эдельвейс» атлы къонакъ юйюнде Шимал Кавказ бла Къыбла федерал округну сегиз регионундан болушлукъ берген фондла бла организацияланы келечилери джыйылыулары болду. Бизни миллетни ичинде джюреклеринде джазыкъсынмакълыкълары болгъан адамла кёбдюле. Талай кере юйлери кюйген, сабийлери ауруп, дарманла, операция этерге керекли адамлагъа хар къуру да болушлукъ этгенлей турадыла. Мындан алда бютеу Шимал Кавказ регионуну ичинде джашагъан джаш адамланы 40-дан аслам болушлукъ берген фондла бла организацияла сегиз региондан келип, Черкес шахарны «Эдельвейс» атлы къонакъ юйюнде джыйылып, кенгеш бардыргъандыла. Бери келген болушлукъ фондла Къыбла федерал округдан, Дагъыстандан, Чечен Республикадан, Ингушетиядан, Осетиядан, Адыгеядан, дагъыда ала кибик башха республикала бла шахарланы келечилери бирге джыйылып, биригирге кереклисин чертдиле. Шимал Кавказны табийгъатын, къысхасыча экологиясын сакълауда хар бир адам да кесини юлюшюн къошаргъа кереклисин билдирдиле. Аны тышында джангы ассоциация къурап, экстремизмге, наркомания, аны кибик миллетлени арасында шохлукъну бузгъан ишлени тохтатыуну юсю бла джаш адамланы арасында юретиу, ангылатыу ишлени бардырып турургъа кереклисин чертдиле. Къартлагъа, къарыусуз джашагъанла бла бирге ауругъанлагъа, сакъатлагъа болушлукъ этген фондла эмда организацияла къураргъа тыйыншлы болгъанын айтдыла. Бюгюн былайда бютеу Шимал Кавказны регионларындан келип тургъан адамла барла. Барысы ала благотворительный фондлалла. Ол, кесигиз билесиз, бусагъатда благотворительный фондла къаллай магъаналы затлары барды, магъаналы ишле этедиле. Сора ол себепден биз оноу этип ортада, Кавказдагъыла фондла бла да ишлеп турабыз. Ишлеп турабыз, къайдам, бир-бирибизге болушургъа кюрешип, бир-бирибизге неме этип, къайдам, ма бу пандемияны юсюнде болушабыз. Наркомания бар, ол бар, бу бар. Сора джарлыларыбыз кёп, ол затланы юсюнде бир-бирибизге болушуп турабыз. Бюгюн аны барысын да магъанасы андан да мийик болгъанды. Сора ол себепден бери джыйылгъанбыз, бирге барысыбыз да ассоциация къурашдырайыкъ. Мындан арычы бирге ишлейик, бирге бир-бирибизге билек болайыкъ. Сора кърал бла да ишлеген зат да, ол затланы да этер ючюн быллай бир организация, уллу организация, магъаналы организация болса, иги боллукъду. Ол себепден ма алай джыйылгъанбыз. Бюгюн Къарачай-Черкес Республикада, къайдам, фондланы магъаналары бек уллу болгъанды. Фондла кёп ишге, джумушха джарайла. Аны къуру биз да къалмай, къалгъан Кавказда да, Россейде да биледиле, кёредиле. Ол себепден бюгюн барысыны да сайлауу бизни республикагъа болгъанды. Бизде келип, бизде къурашдырайыкъ ол затланы деп. Ол себепден Аллахны тюбюнде ышанабыз, къайдам, бу зат иги ётер деп, Аллахдан да тилек тилейбиз. И не да болсун, миллетибизге файдасы, хайыры болур бу затдан деп. Шимал Кавказда джашагъанланы арасында быллай тюбешиулени уллу магъанасы барды. Бу ишлеге джаш тёлю къошулуп, юретиу, ангылатыу ишлени бардырыргъа бек тыйыншлыды. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хар джыл сайын да Шимал Кавказны джаш адамларыны арасында «Кавказда шохлукъ» деп аталгъан джыйылыу болады. Андан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Кавказда джашагъан халкъланы арасында шохлукъну бегитиу ишлеге джаш адамла да кеслерини юлюшлерин къошадыла. Джыйылыула этип, форумлада экстремизмге, терроризмге, наркотиклеге къаршчы ишлени бардырыргъа кереклисин айтадыла. Бу джыйылыугъа Шимал Кавказны республикаларындан, Дагъыстандан, Адыгеядан, Къабарты-Малкъардан, дагъыда башха республикаладан келечиле келген эдиле. Бу сагъатха дери да джыллада талай кере тюбешиуле этип тургъандыла. Алай а быйыл республикан медреседе болгъан джыйылыу барысындан да бек мийик дараджада баргъанына муслиманланы Шимал Кавказда координацион аралыгъыны башчысы Бердиланы Исмаил хаджи уллу багъа бергенди. Артыкъ да бек быллай ишлеге Къарачай-Черкесиядан республикан медресени директору Эркенлени Мухаммад хаджи тири къошулады. Бу джыйылыуда ол мийик дараджада барырча этгенди. Ол джаш адамланы аллында биригирге, шохлукъну, рахатлыкъны сакъларгъа кереклисин айтады. Бу конференция болгъанлы талай джыл болады. Биз бизни муфтийибиз, координационный центрни тамадасы Исмаил хаджини буйругъу бла, ма бу Шимал Кавказны Дагъыстандан тутуп Адыгеягъа дери хар бир республикада «Дружный Кавказ» атлы ма быллай джыйылыула этилип барадыла джыл сайын. Ол этилгенли уже алтынчы джыл барады, 5 джыл толду. Сора мында тюрлю-тюрлю миллетли джыйылалла. Сора тюрлю-тюрлю миллетли джыйылгъаны себепли, ол этген республикабызда джаш адамланы да бир джерге джыйып, алайны, Дагъыстанда болсун, Чеченде болсун, Къабардыда болсун, болгъан джерде да къалайда этилсе, алайда ол местный телевидениясы да келип, алайда ачыкълап, бу координационный центрни магъанасын миллетге да таныта, аны башчысы ким болгъанын да билдире, анда къаллай бир адам ким ишлегенин да, не джумушха джарагъанын да айта. Сора шохлукъну джюрютюр ючюн ма бу тукъум джыйылыуланы этдиреди Исмаил хаджи, Аллах разы болсун. Къарачай-Черкесияда бу медресе ачылгъанлы быйыл 10 джыл толады. Андан бери мында 2000-ден аслам джаш адам окъуп, ислам динни юсюнден терен билим алып, къралыбызны кёп эллеринде, шахарларында къуллукъларын бардырадыла. Аланы араларында халкъла арасы конкурслагъа къошулуп, алчы орунлагъа 16 джаш адам тыйыншлы болуп, хафиз деген атха тыйыншлы болгъандыла. Быллай мийик джетишимлени барысында кесини уллу юлюшюн къошханды Эркенлени Мухаммад хаджи. Окъуучуланы, устазланы да бу байрамлары бла алгъышлайбыз. Ма бу джыл иги, кесигиз сюйгенча ётгеннге санадыгъызмы бизни республикада бардырылгъан ма бу «Шохулукъ Кавказ» деген? Энди меннге къууандырама деп айтмадыла эсе, барысы да эм иги сизде болду деп, бек уллу махтау, бюсюреу этип кетдиле. Бу айны 22-синде бизде уллу байрам боллукъду. Ол байрамны да магъанасы неди десенг, медресени ачылгъанындан бери 10 джыл толады. 10 джылны ичинде 1500-ден аслам сабий къара танып, намазын этерге юренип, абдезин алыргъа юренип чыкъгъандыла бу медреседен. Республиканы башчысын да чакъыргъанбыз, келирин бир бек да излейбиз. Сора алай адамланы, Шимал Кавказны муфтийлери да джыйылып, ма алай къууанч этерге излейбиз. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бу кюнледе Къарачай-Черкес кърал университетни Маданият бла адабият институтунда Дагъыстанны махтаулу суратчысы Сейидов Мирисмайылны кёрмючю ачылды. Кёрмючден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Дагъыстанны махтаулу суратчысы Сейидов Мирисламны аты республикасында кенг белгилиди. Аны суратларына кёз алмай къарап тураса. Мирислам туугъанындан да джукъ эшитмейди. Алай а табийгъатны ариулугъун кюзгюдеча кёргюзеди, суратларына джан салады. Къарачай шахарда кёрмючге Дербентден уллу делегация келген эди. Быйыл бизни Дагъыстаннга ётюп, алайда къарнаш шахарларыбызгъа, къарнаш районлагъа тюбеп келгенбиз. Дербент шахар эртдеден бери бизни къарнашлыкъ джюрютеди бизни шахарыбыз бла. Ары барып, оноула, тюрлю-тюрлю оноула этдик. Туризмни юсюнден, культураны юсюнден, къайдам, адамланы ары-бери джюрютген, айландыргъан, ол ауру болуп, сабийлерин иялмадыкъ быйыл ары солургъа, аланы сабийлерин да келтиралмадыкъ. Но Аллах айтса, ауру бир джанына болса, энди джылгъа ол затны да толтурурбуз. Шахарыбызда сагъатда автобус вокзалны ремонт этип, аны джарашдыргъанлайыкъгъа, Аллах айтса, автобус джюрютюрюкбюз эки шахарны арасында, Дербент, Карачаевск. Къонакъларыбызны муратлары былайда, биз Домбайда къалай туризмни къалай бардыргъаныбызны, ол ишни къалай баджаргъаныбызны билирге излейле. Кеслери шахарларында уллу курортный центр этерге излейле Дагъыстанда. Биз алагъа мадарыбызгъа кёре ол затха бары да болушургъа деп турабыз. Былтыр Мирислам Тебердиде солуп суратларын салгъанды. Дербентден келген делегация кёрмючню къурагъанлагъа разылыкъларын билдирдиле. Эртдеден бери да Къарачай шахар бла Дербент шохлукъну джюрютгендиле. Мындан ары да алай боллугъуна ышанмакълыкъларын айтдыла. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Шерифат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа ингирде 17 сагъат бла 15 минутда башланныкъ бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джылны ахыр кюнлери сууукъгъа тартадыла. Кюндюз орта тергеу бла 5-6 градусха дери джылы болса да, кече 7-8 градусха дери сууукъ боллукъду. Тау районлада къар джауб, бу санла андан да тёбен тюшерикдиле. Кюндюз 10-12 градусха дери сууукъ боллукъду. Кече уа тауладан ургъан сууукъ аяз 13-14 градусха дери тюшюрлюкдю. Черкесск шахарда къар джауарыкъды, кюндюз хауаны сууукълугъу 5-6 градус, кече да 8-9 градусха дери сууукъ боллукъду. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери сакъланныкъды. Аны себебли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады.